Кӑҫал республикӑра пӗлтӗрхинчен те ытларах 668 пин тонна тыр-пул пухса илмелле. Республикӑри хуҫалӑхсем халӗ уяр ҫанталӑкпа туллин усӑ кураҫҫӗ. Улатӑрсем те вырмана тухнӑ. Виҫӗ хуҫалӑхри ӗҫ-хӗлпе манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова паллашрӗ. Кунтах ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫул кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗ. Улатӑрсем кӑҫалхи ҫула лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлесшӗн. Пысӑк тухӑҫ илес тесе хуҫалӑхсем ҫуркуннеренпе лара-тӑра пӗлмесӗр тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗрхисене вара 7000 ытла гектар ҫинче акасшӑн. Ку енӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ та ӗнтӗ. Рассветовский хуҫалӑхра та акӑ ӗҫ вӗресе ҫеҫ тӑрать. Хальлӗхе вӗсем тыр-пулпа ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ-ха. Ҫитес вӑхӑтра выльӑх-чӗрлӗх те ӗрчетесшӗн. Александр Ажаев хуҫалӑхӗнче те ӗҫ шавӗ тӑрать. Вырмана вӗсем иртнӗ эрнерех тухнӑ. Тухӑҫ япӑх мар. Улатӑр тӑрӑхӗнчи Митра хуҫалӑхӑн пурӗ 1200 гектар ҫӗр лаптӑкӗ пур. Вӗсенчен 320-шӗ кӗрхи тулӑ йышӑнать. Хуҫалӑхра ӗнтӗ паян кӑна мар тырӑ вырма тухнӑ. Кунне 100 тонна пуҫтараҫҫӗ. Малашне те вӗсем кашни кунпа туллин усӑ курма шантараҫҫӗ. Улатӑр тӑрӑхӗ KPI Агро хуҫалӑхпа уйрӑмах мухтанма пултарать. Кунта та вырма вӑй илсе пырать. Тырӑ пухса кӗртнипе пӗрлех ҫитес ҫулхи никӗсе те хываҫҫӗ вӗсем. Паха вӑрлӑхпа ҫеҫ ӗҫлеме хӑнӑхнӑскерсем ҫулсерен пысӑк тухӑҫ пуҫтарса кӗртеҫҫӗ. Паянхи кун ҫак хуҫалӑх кӑна эпир ӑҫта пулнӑ пан KPI Агро тетпӗр. Юлашки икӗ ҫул хушшинче 11 000 гектар пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе паян ҫакӑн пек ӗҫлесе пыраҫ. Ытларах вӗсем пирӗн республикӑра ыттисем акман культурӑсем акаҫ. Кӗрхи рапс те пӗр-пӗр акпа хирте тӑратпӑр. Хуратул кӗрписем. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑри хуҫалӑхсем кӑҫал аван ӗҫлеҫҫӗ. Уй-хирте тыр-пула пухса кӗртме тытӑннӑ май ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов канашлура вырма ыйтӑвне ҫӗклени уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Уяр ҫанталӑк ҫӑкӑр ҫитӗнтерекенӗн кӑмӑлӗпе пӗр килни чӑн та савӑнтарать. Республикӑри хуҫалӑхсем халӗ пурте хирте. Вӑрнарсем уйрӑмах лайӑх ӗҫленине асӑнчӗ министр. Тыр-пула ҫанталӑк сивӗтиччен пухса кӗртмелле. Тӗллеве пурнӑҫлама майсем ҫителӗклӗ. Хир карапӗсем кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Анчах ҫитменлӗхсем те пур. Ҫур ҫул кӑтартӑвӗсем вӗсем пире питех савӑнтармасть тесе калатпӑр. Сӗт шучӗ ӳснӗ пулсан та ҫӑмарта шучӗ, аш-какай туса илесси ҫав шайрах тӑрса юлнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ӗне пуҫӗ кӑшт ял килти хушма хуҫалӑхсенче те пысӑк хуҫалӑхсенче те кӑшт чакнӑ. Канан тепӗр калатпӑр, пӗлтӗр сӗт хакӗ йӳнӗ пулнипе пӑртак ҫыхӑннӑ, кӑшт ҫыхӑннӑ. Кӑҫал сӗт хакӗсем урӑхларах пулаҫҫӗ вӗсем, ҫавӑнпа шанса тӑратпӑр эпир ҫак ӗне пуҫне каялла мӗн чул пулнинчен туса ирттерсе мала пирӗн. Паянхи кун ҫӗнӗ проектсем пур, ҫӗнӗ фермӑсем строиться тӑваҫ. Ҫавӑн пекех какай туса илессипе те вӗсем иккӗш ҫыхӑннӑ ыйтусем тоже пӑхса тухрӑмӑр. Сергей Артамонов республикӑри район администрацийӗсен ял хуҫалӑх пайӗн пуҫлӑхӗсене Чӑваш Енре пурӑнакан халӑха харпӑр хӑй хуҫалӑхӗнчи выльӑх-чӗрлӗхе усрамашкӑн тырӑпа тата утӑ-улӑмпа тивӗҫтерес енӗпе тимлӗрех пулма ыйтрӗ. Республикӑра туса илекен сӗтӗн тата аш-какайӑн пысӑк пайне уйрӑм хуҫалӑхсенче хатӗрлеҫҫӗ-ҫке. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.